Warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat ramuan untuk obat batuk. Sederhana sekali, cuman 3 bahan. Yang pertama jahe biasa, jahe kecil juga nggak apa-apa, jahe emprit. Ini jahe biasa. Dan yang kedua daun kemangi. Ini secukupnya aja. Ini saya buat untuk 1 gelas saja ya. Dan di sini ada madu Asifa biasa saya pakai. Enggak fokus ya, kurang fokus emang, HP-nya agak kurang bagus. Madu Asifa harganya lumayan mahal kalau menurut saya. Dan ini jahe saya bersihkan. Habis saya bersihkan, saya geprek ya, habis digeprek diiris-iris nantinya. Dan ini semua saya cuci dulu ya. Ini semua saya cuci dulu. Sebelumnya sudah dicuci, terus saya geprek dulu. Lalu diiris-iris biar sarinya keluar ya. Dan di sini saya sudah memasak air ya, sudah mendidih. Kita masukkan saja. Dan ini kurang lebih kira-kira paling lama 5 menit sampai 6 menit lah, jangan lama-lama ya. Kira-kira udah pedes lah, airnya sudah pedes. Kalau sudah pedes dan semua kira-kira sarinya sudah keluar, baru kita masukkan dalam gelas ya. Nah, kira-kira sudah ya. Ini saya skip biar agak cepat. Jangan lupa sediakan saringan teh. Ini kita saring ya. Kita saring. Dia agak nggak terlalu bening warnanya. Terus jangan lupa pakai madu. Kalau nggak ada madu, gula aren nggak apa-apa, gula aren bagus lagi madu ya. Ini kebetulan madunya udah habis, tinggal sedikit ya, cukup 1 atau 2 sendok makan. Ini habis bener, mungkin cukup lah untuk 1 gelas. Pas ya. Ini kalau udah dicampur sudah cukup manis, 2 sendok. Kalau takaran saya cukup manis. Ini saya udah lama pakai ini Asifa ya, insya Allah asli sih, nggak tahu juga asli apa enggak, tapi 100% asli insya Allah. Dan ini diminum hangat-hangat.
selamat mencoba, mudah-mudahan batuk yang ada derita ataupun aku derita cepat sembuh. Insya Allah langsung sembuh, ada perubahan. Terima kasih.